plus de mal à quitter cette loge. Les fleurs, le miroir, les ampoules, les mots de première. Mais merde, amuse-toi. Mais t'es la meilleure, fais-les mourir de rire. Bisous, ma grande. Bisous, bisous. Ah, mon peignoir, mes cotons, mon démaquillant, mes mules, la coupe de champagne, des affiches, moi, partout mon nom d'artiste, tellement plus esthétique que mon nom de jeune fille. Un nom qui ne vient d'aucun père, d'aucune famille, qui ne transporte aucun souvenir d'enfance. Un nom de station de métro, voilà comment s'est joué le nom de toute une vie. Un doigt pointé au hasard sur un plan de métro, tu t'appelleras Toc. C'était bien tombé, le hasard avait bien fait les choses. À 3 mm près, j'aurais pu m'appeler Catherine Oberkampf ou Sylvie Gardelion. La loge est grande, pour moi toute seule. Oh, un véritable petit appartement avec mon nom sur la porte. Au bout du couloir, j'ai vu 4 noms sur la même petite porte. Oh, 4 dans une petite loge. J'ai connu ça. J'ai tout connu. Aujourd'hui, on me protège, on me coucoune, on m'isole. Comme une œuvre d'art, on me met à l'abri. Ma loge est silencieuse. Dans celle des débutants, il y a des rires, des éclats de voix, de la fumée de cigarettes, du bordel. Ils blaguent, se racontent des anecdotes, des médisances. Tu savais que la petite lingère... Si, oh non. Ils prennent des douches à plusieurs, rêvent à haute voix, et pensent au jour où ils me piqueront ma grande loge. Ah. S'ils savaient comme on s'emmerde ici, seul face à soi-même, face à sa gloire, au respect, seul avec son nom écrit en lettres énormes, sur des affiches vieillies. Un jour, ils graveront mon nom sur une plaque. Elle a joué ici. Une plaque en marbre. Je sais qu'ils ont déjà préparé ma nécrologie. C'est horrible, de mon vivant. Ils appellent ça la viande froide. Finalement, en continuant à jouer, je ne fais qu'augmenter les articles de presse sans fond. Un jour, ils seront obligés de couper, de tailler, de sectionner, de sélectionner, de faire un tri, de décider ce qu'il est bon de garder d'une aussi longue carrière. Personne ne parlera de Titine et Taloche, ma première création, celle d'une petite fille de 6 ans qui recueille un chien battu et lui apprend à laver son assiette avec sa langue après la dinette. Ensuite, il y avait eu Titine au café, Titine à la campagne, Titine et la soupe au potiron, Titine marquise des anges et Titine en nourrice. Toute une œuvre issue de mon imaginaire d'enfant. La seule d'ailleurs. C'est pourtant ma signature, mon vrai nom. Les véritables premiers pas de ma carrière et de ma vocation. Qui dira qu'une star est née en jouant Titine et les têtards? Je les entends marcher dans le couloir, descendre les escaliers, parler de têtes de veau à vigogne, de pommards, de reblochons. Je sens leur eau de toilette. Parfois, ils lancent à travers ma porte. Vous nous rejoignez à la Cloche d'Or, Solange. On vous garde une place. Je réponds toujours oui. Mais parfois, je n'y vais pas. Je reste là, dans ma loge, comme une moule sur son rocher. Je m'accroche. Ce serait tellement horrible qu'un jour tout ça s'arrête.
cette chose, ce bruit de ressac, de mer montante, de reflux et de jusant, cette drogue, les applaudissements, ils sont là, enfermés dans ma loge. Partout autour de moi, ils me bercent, me rassurent. J'ai tellement peur du silence, tellement peur que tout s'arrête. Les bravos, le téléphone, les fleurs, les cartes de visite avec des noms d'hommes, les lumières et les flashs, l'odeur de la scène, et des décors, et des perruques, et... Alors je reste dans ma loge. Je m'assois sur ma chauffeuse, comme la Mara Desnuda de Goya. Je regarde mon nom sur une affiche. Et je m'endors, toutes lumières allumées. Bravo!